Bueno, mi gente, en esta hora de la mañana, buenos días, buenas tardes, buenas noches, a donde sea que van a ver este video. Miren, en esta hora voy a cambiar este valero central, miren ese, miren cómo está, ya está un poco malito, lo voy a cambiar ahorita. Este video lo voy a grabar todo, bueno, lo que pueda voy a grabar ahorita. Ya van a ver, ustedes van a aprender, como les digo, ustedes aprenden siempre lo que yo hago. Lo que yo hago, ustedes lo aprenden. Ahorita voy a quitar eso, voy a cambiar ese valero. Y ya van a ver. Ya van a ver todo el proceso que lleva todo esta pieza que voy a cambiar.
Miren, ya lo bajé de aquí. Ahorita falta ya adentro, me faltan aquellos 4 tornillos que yo tengo que quitar. No se mira muy bien, pero ahí sí se mira, pero de aquí para allá no se mira. Poniéndolo así. Bueno, aquí lo voy a quitar, miren, aquí todo esto. Van a ver ahorita, ya lo voy a quitar. Cuando se da vuelta así esto, lo que se hace es que se va a poner en cambio para que no se mueva. Ahorita ya lo puse en cambio, ya no se va a mover. Miren, fácil, ya no da vuelta. Ahorita como ya está flojo, entonces le ponemos una pistola. Sacarlo rápido. Bueno, y ya va por fuera. Está un poco durito, pero ahorita lo sacamos. Siempre cuando se hace esto tiene que tener mucho cuidado uno porque se cae encima. Esto sí pesa. Ya salió, miren, raza. Miren, ya salió, como lo pueden ver, aquí está. Miren, ya está afuera. Siempre cuando se hace este trabajo, miren, aquí está el nuevo.
Ahí está el nuevo. Cuando se hace este trabajo, siempre este yo con la otra punta ya tienen que quedar a la misma dirección. A la misma dirección tienen que quedar, porque si queda medio cruzado este con aquel, le va a empezar a vibrar el camión. Eso así pasa cuando esto no queda alineado. Ahorita lo vamos a cambiar. Esperen el siguiente video.